कल 38 जुलाईबारी के अंतर्गत क्वाईफांग कम्युनिटी हॉल में तिपरा मोथा की ओर से एक बूथ कमेटी संगठनात्मक बैठक की गई। दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभ उद्घाटन किया गया। सभा में उपस्थित थे MDC Devjit Tripura, Dhananjay Tripura, YTF political district president Punilal Tripura, Pijush Kanti Tripura, block committee vice secretary Manuram Tripura, TWF Jolaibari block president Sumita Tripura, TWF vice president Shenoching Mog, YTF observer Surajit Mog और कई अन्य क्षेत्रों के तिपरा मोथा के अन्य कार्यकर्ता। सभा में अपनी बात रखते हुए एमडीसी देवजीत त्रिपुरा ने बुबागरा के अंतिम युद्ध की बात करते हुए 2023 चुनाव की आलोचना की। उन्होंने बीजेपी के नारे सबका साथ, सबका विकास का भी काफी आलोचना किया। उन्होंने कहा, उनके विकास सिर्फ उनके इलाकों तक सीमित है, टीटीएडीसी क्षेत्रों में नहीं। इसीलिए 2023 के चुनाव में हर त्रिपुरियों को एक साथ होकर एकता दिखाकर दूसरे क्षेत्रों की तरह एडीसी इलाकों में भी विकास लाने की ओर कदम उठानी चाहिए। आईपीएफटी दल त्याग कर आने वाले धनंजय त्रिपुरा ने भी कहा कि भले ही आईपीएफटी और बीजेपी गठबंधन सरकार के रूप में सत्ता में आई हो, लेकिन हमारे लोगों के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया। उन्होंने कहा कि सभी ने त्रिपुरियों को ठगा है। उन्होंने और कहा कि आईपीएफटी छोड़कर उन्होंने बुबागरा के छत्र छाया में थानसा के मत को समर्थन करते हुए वे तिपरा मोथा में शामिल हुए। आने वाले 2023 चुनाव में विजयी होकर अपने समुदाय के विकास के लिए काम करने के लिए आईपीएफटी से और भी कार्यकर्ता तिपरा मोथा में शामिल होंगे, उन्होंने कहा। Committee khanani bagwi tini prostut wngo. O booth committee tamoni bagwi khajakni nang, chwng obo sina nangnai. Tini village committee election chwng fight khlaiwi High Court o petition rwwi, othocho BJP government aswk din election khlai rwyawi chini Tiprasa amchairokno durbol khlainani bagwi borok je uansugwi tongmani, aboni pore chwng kaisa step nawi chwng chini Tipra Mothani wngwi tini High Court o chwng case khlaiwi obo tabuk khlaijaknai wngwi thangkha. Aboni bagwi chini biswas je, je jaga phano chini South o minimum jotota bisi tongnai, obo chwng jitiwi phunukni nangnai. Karon bisi election wngkha chini semi final, final wngkha 2023. O semi final no jitimani pore se chwng final o kanai. Aboni bagwi chwng jotobo tiyar ma wngnai. Ang tini belai kok saglak, karon tini kok sajakmani obo se chini Tipra Motha ADC government phaimani pore chwng tabuk je BC election wngnai, o BC election o jate chini jotota BC tongnai i Joraibari area o obo joto chwng jiti rwnani bagwi chwng tiyar ma wngnai. Ebong chini observer tongo tini norok bai pal khlaiwi jate je booth committee khajaknai, o booth committee o jate chwng strongly samung tangnani bagwi chwng ma nailainai. Tini ang sani muchungo, election phainai, election thangnai, kintu chini je dabi tongmani, o dabi tamo? Tamni bagwi chwng Tipra Motha ongkhorni na khaini nini ani daitto. Chwng tabuk jodi bujiyawi, chwng jodi tabuk vote no hamjagwi tongla, chini dopha kwmai thangnai. Chwng jephru Greater Tipraland mannai, o somoyo bibhinno party khlaidi, bibhinno post ni bagwi lorai khlaidi, kintu tabuk wngkha thansani jora, thansa wngwi ma tongnai chwng. Tini ang sani muchungo, kwbangma chwng nugwi phaikha, sorkar phaio, sorkar thango. Tini chini borok, chini Tiprasa area o tamo rwnai, pun rwnai, wak rwnai. ADC area o sob somoi naidi, pun rwjaknai, tok rwjaknai, wak rwjaknai, kintu sohor oncholo tamo rwjaknai, borokno laptop rwjaknai, computer rwjaknai, mobile kaham rwjaknai, tamni bagwi jate bini bwsa bwtwi computer engineer wngthok, doctor wngthok, kaham kwrwng. bai online ni bisingtwi kaham swrwngtwk borok obono rwnai. Kintu chini parani borok rokno hwno wak tok musuk rwnai, obono palokdi, nini bwsanobo same to same paloknani swrwngdi hwnwi rwmani se. Oboni bagwi chwng ma uansuknai, chini dopha bo jaga tong, chwng tabuk sani thangla emon obostha tongo, chwng tei ukumo ongslok maya, chwng ek step jodi ongsloi thangla, chini dophani ostitto kwmai thangnai. Aboni bagwi chwng jotobo pal khlaiwi chini bubagrani loge ma rwnai, chini manthai, chini manthai wngkha Greater Tipraland. Chwng tabuk panchayat election wngmano, VC election wngmano, vote ni pore chwng uansukmano chwng kwbangma mannai hwnwi, o mannani bagwi chwng fight khlaimani ya. Chini manthai, chini dabi wngkha Greater Tipraland, o Greater Tipraland no maya sak chini choba khlainai, o chobano chwng tiyar khlainani bagwi chwng jotobo pal baksa ma wnglainai. 2023 o chini bubagra sajak tongo, obo wngkha last fight. O last fight tamoni bagwi last fight hwnlai, nini ani ostitto rokkhani last fight. Jodi chini dopha tei chini jati tabuk jodi bujiya hwla, chwng 2023 ni pore, 2026 salo delimitation wngnai pore chini bororok kwmai thangnai. Aboni bagwi se lorai. Tini chwng nukha, BJP kwbangma sao, "Sabka saath, sabka vikas." Kintu chwng nukha, bikas ekmatro sohor oncholo bikas nungnai, chini gram oncholo kunu bikas kwrwi. School kaham borok nungnai, town area nungnai. Chini borok bwsani area o kunu school kaham kwrwi, tabuk porjonto twi nwngnani bagwi twi maya kwbangma para tongo. Chini bororok 70 bosor dhore chwng election phainai vote rwi tongo, kintu chini je manthai tabuk porjonto chwng maya kho. Oboni bagwi se chini lorai, chini bubagra tamsa. Norok jodi 2023 salo thansa jodi wngya hwla, chini ha dopha kwmai thangnai, nini je manthai, nini je odhikar tongmani, o odhikar kwmai thangnai. Karon chwng 31% tongmani, tabuk chwng dhire dhire komite komite 10% wngwi thangnai. Kwbangma area tini Jolaibari percentage hisab naikla chwng 34% rok tongo na chini ADC area, othocho ST seat. Next to tamo wngnai o Jolaibari general wngwi thangnai. Omo hai khe kwbangma jaga tabuk general wngwi thangwi tongo. Oboni bagwi se chini lorai. Tini ang sani muchungo, chini bubagra kaisa norokno dagimung tongo. Obo wngkha chini dopharok thansa ma wngnai. Chwng jodi thansa jodi wngwi phunukmaya, chini ha dopha kwmanai. Aboni bagwi ang sani muchungo, ani khajangni takhuk tei bukhukrok, tini chini bisingo kwbangma nukha ang groupism nugwi tongo. O groupism no chwng swbaini nangnai. Chwng tabuk pod position ni bagwi chwng lorai khlaimani ya. Chwng lorai wngkha chini ostitto ni lorai. Joto political je colour tongnai, CPM, Congress, BJP, IPFT, IPFT je tongnai rokno chwng, borokno chwng khabai khubaino lamsongnai ebong borokno chwng maringnai. Karon ekta nini ideology Tiprasa thangnani bagwi Greater Tipraland achieve khlainani bagwi chalaini hoite burani chwng sohijogita nango ebong borokni chwng phan nango. Bini bagwi chwng sina nangnai je chini je political advisor tongnai, chini oro achuk tongnai rok, chini babani soman rok, kakani soman rok, bok chwngno political advisor rwna nangnai. Chini buma tongnai rok, buma rok chwng jotono sio, bini bwsano bo bwswk hamjak. Bini bagwino chini buma rok chwngno hamjakma rwna nangnai. Chini hamjakma okra hoite chwrai rokno chwng belai khe hamjakna nangnai. Chini bwrwi ni hoite chwng advice ma lanai. Ebong bisas khe youth, youth tongnai rok wngnai chini yakung yathek ebong borokno phan khlai juddo khlainai ba chini jubak rok. Bini bagwi rok sina jotto chwng sob somoi political o borok salai sa je you are the future of the nation. Youth are backbone of the society hinwi sa. Jubok rok ha somaj ni backbone. Jubok rok ha tini nini somaj ni ebong chini future ni backbone. Bini bagwino chini je youth tongnai rok, borok chini ekdom kwchang khlaiwi Tipraland ni, Greater Tipraland ni nwng samung khlai nangnai. Bini bagwi ang koinani muchungo house ni borok no chwng chini je manthai, chwng bono chwng jora rwna nangnai, ebong sothik jaga chwng rwmwi no chwng adai khlai nangnai. Bini bagwi je booth committee khanai, booth committee khamani bisingtwi chini je phainai, bisas khlai je panchayat election, VC election, bisas khlai chini August last week declare khlai tongo. Bini bagwino chini je Julaibari constituency o chini 10 ta ADC village tongo. Si ADC village no chwng Tipra Motha no dokhol khlai nangnai. Dokhol khlaimani pore chwng tei se chini je Bidhan Sabha, chwngno chwng barta nai je norok sorkar gothon khlainai. Tar mane chwng sorkar gothon khlai support khlainai, kintu chini Greater Tipraland no accept ma khlainai. Puila hambai chini Swrangchati channel no. Tai chini ro phaima tongo, chini honorable MDC. Tai chini committee no hambai, tai chini observer tongo, bisas khlai chini Julaibari constituency ni kaisa observer felicitation program cum booth committee. Bini bagwi bisas khlai booth committee je phainai chini ADC election phaina, ADC election sorry, chini je phainai village committee election phaina, protiti booth o chwng committee khanai, committee khanai bisingtwi chini je warriors tongnai, bo raida twi khlai chwng, je dokhol khlainai, bo raida twi khlai chwng, je dopha khlainai, aboni twi joto tongnai tei onno political party tongnai, bises khlai joto tongnai rok, tai phainai chini Maharaj no support khlaiwi, chwng je phainai election o chwng supply dui thangna rwna joto thangsa na. Hambai, chini social media naitongnai rokno. Chwng tini Jolaibari Assembly ni under o VC election ni bagwi booth committee chwng khalai tongo. Chini oro observer tongo tin jona. Chini Sanjoy Manik observer, Surojit Mok, tai Piyush Tripura. Borokni bisingtwi chwng tini kaisa program. O program wngkha booth committee samne VC election o twiwi chwng bahai khlai chini VC rokno chwng jiti rwui chini bubagrano kwplai khlainai. Oboni bagwi chwng tini uansugwi chwng tini booth committee khlai khalaio sara Tripura rajyo o. Prottekta jagao, prottekta observer thangwi tabuk dine dine thangwi chwng booth committee khalai tongo. Ebong o booth committee wngkha chini je election, o phainai election no chwng twi dolnani bagwi, ebong chwng asa khlaio joto i Jolaibari ni joto VC tongnai obo chwng jiti rwnani bagwi chwng 100% chwng guarantee rwi mano, ebong joto bubagrani lama phaijak, thansani lama phaijak, tabuk chwng politics hwnyawi chini je dophani manthaini bagwi chwng lorai tei songram khlainai tei chini o VC election chwng success wngnai hwnwi ang.